Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya. Di kesempatan kali ini saya akan mereview sebuah paket yang baru datang kemarin sore yang saya pesan dari salah satu toko online. Di sini saya memesan sebuah panel surya mini dan juga sebuah pompa, dan barang ini dikirim langsung dari Cina. Sebelum kita mulai, jangan lupa klik tombol like dan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng pemberitahuan untuk mendapatkan notifikasi terbaru dari kami. Langsung saja kita buka, apakah isinya sesuai dengan pesanan. Kali ini saya kedatangan 3 buah paket. Yang pertama yang saya paling tunggu itu adalah panel surya ini sendiri. Terus yang kedua ini saya memesan sebuah pompa untuk akuarium mini ya. Kita bisa bahas di video selanjutnya. Dan yang ketiga ini adalah voltmeter untuk menghitung tegangan volt pada arus DC. Langsung saja kita review untuk sebuah panel surya, dan untuk yang ini kita sisihkan dulu. Saya memesan di sebuah toko online dengan harga di bawah 50.000, jadi saya beli 2 lembar. Ukuran untuk ukuran tegangan 6 volt 2 watt, dan untuk tingginya untuk panjangnya sekitar 13,5 cm dan untuk lebarnya 11 cm. Dan mari kita coba tes menggunakan voltmeter apakah masih berfungsi atau tidak, karena perjalanan pengiriman paket ini sangat jauh. Dan ternyata berfungsi. Panel surya ini hanya terdapat 2 buah kabel plus dan minus, dan sudah tersambung buat saat pembelian. Dan panel surya ini sudah dilapisi silikon ya, jadi aman. Terima kasih, sekian dari video saya. Jangan lupa klik tombol like dan subscribe dan aktifkan lonceng pemberitahuan untuk mendapatkan notifikasi video terbaru dari saya.